solisitá e reunion. Biniendo bèk riba e voorstel van orde di señora Pauletta kual ta pidi ku sentral, Komishon Sentral por pidi un reunion públiko riba e tópiko aki. Mi ke but'é na votashon. Anto si Parlamento bai di akuerdo kuné. Sí, un punto Sí, señor Marcelino. Tumando nota riba e proceso aki mi ta haña contento y mira pasobra atrobe ta mesun cos den mi disertacion mi a bisa cu nos ta bay haci'e como fraccion cu a pidi e reunion aki pa hib'e pa un reunion publico. Dus mi ta contento di mira cu den miembronan di oposicion cu tin hendenan cu ta haña esaki. Dus importante pa por hib'e den un un kon ta bisa un punto di orde pa por bin. Dus mi ta kere si ku ora nos ta hasi e petishon aki òf e voorstel aki pa e por ta unu ku ta basá riba e mesun trant i e tópiko en general ku nos ta atendé ku awe. Dus si ta esei ta e voorstel pa nos por mar'é e ora ei mesora ku nos ta traha un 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 reunion un petishon pa e reunion públiko den e mesun trant ya e ta keda mará na e tópiko tambe ku nos a pidi. Sí, mi ta kere ta den mesun trend, señora Pauletta, loke men, mi no ta kere, e no a menciona nada otro, ta over di e reunion aki. Señor Osepa? Sí, señora Presidente, tabata tin un, nos ta aplaudi e peticion di señora Pauletta, pero tabata tin un strategia su tras, anto esei maña un tiki lamentabel. E strategia tabata pa nos a scucha prome e Raad di Ouderenzorg, scucha. Ombudsman y ta tin otro stakeholdersnan cu nos kier a sinta den un overleg tecnico, debati cu nan pa despues nos bay over na e minister pa bin cosnan concreto. Pero si Parlamento den su totalidad dicidi pa hise favor ki caba na e nivel, pasobra hopi bia bo ke tende tambe e veld, mi ke tende tin bia. E kasnan di kuido lastu ta kita tin ku nos a bai yiba ko ta kòrda mes e dia. En ieder geval bo ta bai ke men tin hopi bia bo ke tende e vèlt pero p'esei nos a pensa di tabatin un strategia tras ke men frakshon di Partido Nashonal tabatin un strategia tras di e reunion pero si parlamento den su totalidat pensa ku laga nos Bai mesora den deal ke minister, nos lo comprende esey di parlamento. Danki, señora presidente. Danki, señor Osepa. Señora Pauletta. Señora voorzitter, mi ta kere topico aki ta asina importante cu ningun forma di politica di partido no ta riba e topico aki. Dus den cua desen ta cuenti oposicion cu coalicion. A bini un tema den sala di parlamento y como miembro di parlamento mi ta a base di contestanan cu nos a ricibi mi ta haya importante pa nos hala e tema aki na nivel di un reunion publico caminda como miembro di parlamento nos realmente por pone un posicion fiho den por medio di mocionnan. Pasobra esey ta e unico manera con Parlamento por tuma decisionnan fiho den den e comunidad aki, den e e organo di mas alto di pais. Dus naturalmente fraccion di Nacional por haci tur banda di esaki tur loke nan ta desea cu e topico aki despues cu nos cabe pidi e reunion aki. Dus si mester pidi mas conseho, mas stakeholders esey por bay banda di e reunion aki tambe. Dus mi intencion nunca no ta pa di un of otro forma crea un polemica partidista den e sala di di parlamento aki. Sigur no cu e topico cu nos a caba di trata aki. Danki, Danki, señora señora Pauletta. Señora Jesus Leito. Danki, señora presidente. Mi ta kere ta un bon ontwikkeling cu nos por pidi e reunion asina aki. Mi pregunta ta si Ku esaki ta e manera ku nos ta bai pidi reunion den futuro, pasobra loke ta pasa ta ku nos tin un lista di reunionnan ku tin ku keda atendé, anto ku ainda nos no a yega asina leu pa atendé nan. Entonces esei nan tabata schriftelijk aangevraagd. Dus ku den un reunion ta bira awor aki oke pa nos haña pidi un reunion mesora, pero tambe ta bon ku nos sa di ku ta e prosedura kon e ta bai. Ta djis pa mi sa. Pasobra mi ta haya ta bon si ku nos ta bay papia over di ouderenzorg, manera mi kolega a bisa, pero ta un un nova meta of ta ami ta fo'i fo'i fo'i. No, mi ta yudando, mi ta yudando, pasobra mi ta kere nos mester tene reunion di ouderenzorg mas lie posibel, pero na e mes momento mi ta keda dualístiko pa mi haña wak ku nos bèrdat, ku tur e lista di reunionnan ku ta biniendo, ku nos por bay sigui hasi esaki. Pasobra por ta e reunion ta bin mas promé, bo komprendé? Ku tur e, no, pero ku nos ta bay keda haña nos reunionnan, ku dor ku nos ta asina efektif, Ku nos reunionnan tambe ta bini rápidamente opgeroepen. Danki Esei ta señora uno ku Jesus mi ke sa. Reito. No, esei no ta e kaso, paso naturalmente bo tin ku wak disponibilidat di e ministernan tambe. Ke men, awe e reunion aki a bin asina lie pasobra señor Concencion i señor Delanoy tabata disponibel pa bin mesora. Dus tin bia nos ta yama e organisashonnan, nan no ta disponibel pa bini mesora, anto e reunion ta tarda. Dus awor aki. Si Komishon Sentral bai di akuerdo pa nos yama un reunion públiko, nos ta wak ku e ministernan ta disponibel, anto si nan ta disponibel nan ta bin mesora tambe. Dus e no ta bai ta asina ku ta pasó Komishon Sentral a yama e reunion, anto e rei esei ta bai promé. Esei no ta e kaso si. Mi ke hala un liña règt règt na esei pa trese pa no bin konfushon. Señor Young. Señora Presidente, prome ku nos bai over na votashon, mi ta kere ta importante si mi tende señor Osepa bisa ku ta tin un strategia, mi ta kere en bèrdat e tópiko ta un tópiko importante, pasobra manera mi a bisa ami a bai diferente charla ke men di mi tambe a buska manera di informá mi mes, pero Mi ta kere ku si tin ta tin un strategia planeá, por ehèmpel, pa skucha mas stakeholders, mi ta kere ta importante oris tòg pa hasi esei promé ku nos bai e reunion públiko. Pero mi ta kere mi ta laga e e desishon den man di señor Osepa ku a bisa esei promé ku nos bai over na votashon. Ok, danki señor Young. Mi ta kere mi ta sòrs dos minuut pa nos por wak kiko nos ta bai disidí, enton nos ta bini bèk pa nos disidí esei. Mi ta skòrs dos minuut. Mi ta reanudá e reunion. Mi ta pasa palabra pa señora Pauletta despues di deliberá. Danki señora voorzitter. Señora voorzitter, mi ta tuma nota den sala ku mi petishon ta ban bisa kontradiktorio na loke Partido Nashonal ta deseá di hasi ku e topiko pa loke ta trata nan partido. Dus durante di e reunion aki mi ta trek bek. E proposishon e ora ei pa halsa e tema na nivel di un reunion públiko, ando duna espasio na Partido Nashonal pa hasi e e tareanan stratégiko ku nan tin pa loke ta trata e tópiko aki. Pasobra na niun momento mi ta bolbe ripití e intenshon no ta pa hasi polítika ku e tópiko aki. Danki señora voorzitter. Oké, danki señora Pauletta. Ora ei mi ta konkluí ku señora Pauletta a trèk in e. Voorstel. Señor Todé tin un vraagpunt tambe? Sí, sí señora, mi tin un vraagpunt. Señora, ultimo temponan.